Alright, tuloy-tuloy ti programa tayo IFM News mga idol. Ayan na nga, mapantayin apo ti Chosen Town, the Pinili Ilocos Norte. Kalpasan apong isuda ti makita ang tatan iti nakaad adong progreso. Yan. Iti Pinili Ilocos Norte apo aya. At napaspas iti panagduras iti pinili gapota awan met ti lablaban ti politika dita. Di ba? The Chosen Town Pinili apo. Kalpasan iti nakaad adong bendisyon nga nagunudan apo iti nadakamat nga ili iti Pinili Ilocos Norte, the Chosen Town, mga idol. Ket naganan ado digiti mapakaamo iti biyang ti naganan niti Vice Mayor iti Pinili Ilocos Norte apo Maynard Bumanglag kadigiti nagkakaadong proyekto programa apo ti nadakamat nga ili yan may sadtan apo tay na nakigtot kami di nagbisita kami at di mi masarakan diti legislative building ket manarimaan gayam iti panagka i-plaster na ayan panagpapintas pay no apay ket adamot dating naganan legislative building da gaputa isuda pay gayam apo ti consistent nga nakagunod apo iti legislative awards here in the province of Ilocos Norte apo iti Pinili Ilocos Norte. Ayun na nga. One thing more, isuda pay ti kadakilan apo iti share ti excise tax ti tabako mga idol diti bukod tay nga probinsya. Kaya ado digiti pamadayaw nga nagunudan da nang nangruna kadigiti nga gondaway apo iti biyang ti Pinili Ilocos Norte. Nagkaroon na nga siya ng napakaraming award, legislative awards ken dumapay apo. Bueno, kadetoy pa nakaiplasta detoy legislative building da di nakamatay detoy apo winasaludsod tay kadakwada kankwana mismo no kasano iti plaster na detoy legislative building nga may napataod apo dita nga ili ti Pinili Ilocos Norte. Babayin pa lang kadetoy exclusive interview tayo with Vice Mayor Maynard Bumanglag of Pinili. Napag-nanuman iti opisyalis tayo nga idadaluan ni ako mayor ko ni kadwak nga legislators nga it's about time nga medyo pataksilami iti legislative building ni kasi napansin mi no take sa bayan iti nadumado mga barangay medyo na ilat. So the only way nga mas komportable kan mas nga maka-focus iti attendar iti session ket no kasi nga improve mi. So the second floor that Colonel Samuel pagdila multipurpose legislative hall ket madaman nga may kat di bubong na ta ngayon nami iti structure di nga to. Dito nga to ti session hall min. And hopefully dito last base na kat tapno PWD compliant kat nato basit elevator naman nga good for ano siguro may isang wheelchair or something diigid pero mas mamaw din ton. Ito importante we could improve the hall and improve the session hall. Napagapon ti pondo, sir? Of course, LGU pinili ti pagapon ti pondo na. Nabegdetan nga nailatang pondo at tuloy dapat kumagat after May pa ang pampanotomib narigat iti natutudo baka nabayag unay so in triming in fast track the proseso tapno kasta kat before agtutudo maridban to day galbanan hangkam tunga mabasa di unagan. Alright, so DJ apo, no apay nga makagunod dati kakasoy dita nga Pinili Ilocos Norte gapo pa lang kadigiti legislative awards nga nagunodan da gapo ti kinalaing iti dayta na dakamat nga ili dingante pa. Okay, sana yon. Award iti Pinili kahit ming hanlang iti level ti sanggulang bayan iti makita ming ma-improve but kahit bit kat down iti barbarangay. Kahit kung magbaling nga kasi kakas paglasta mga vice mayor kat di ma-increase iti level iti knowledge ti aming barangay officials when it comes to legislation. Kasi amo tayo mo't nga tatanga panawan
adun dagiti masabol nga obraan iti barangay officials saan lang mabalin nga ti makuna a barangay official. Paperworks ado. So in order for us to be called successful legislators, kat no makita mi nga dagiti barangay officials mi kat lima ing damat iti klase iti legislation. So saan arali din sir? O nagtuloy kat with the assistance iti DLG officers nga may ma-assign dito very active dagiti barangay officials mi adu nga training and unlike the other trainings kahit mi talaga nga makita nga ada talaga iti pamudang aramidon han lang at i-impart mo di knowledge pasabol kita ami nga talaga. That's why dagiti district councilors mi ada iti rules na susurutan mi nga dapat in every session iti barangay doon ang konsel ti makakita makasano nga talaga iti ububraan iti barangay kasi agpatpatak kami pinakapipinas nga barangay halls session halls so dapat dahil dapat ka ubra iti secretaries, treasurers, barangay officials, kagawas, kapitan kat talaga di umumno na obra in aid of legislation. So, report na ditimat nga mapansay nga consulity. Well, that I see to it that every session, ag-report na di isang gunyan, iti napalan ng barangay. Kasi di mat pare-parehas iti schedule iti session. Iti barangay. So, adaray di SBM report, ibagara di nabubraan da, ibagara di findings da, observations da, iti barbarangays ka napalan da. Ayun! Oh. And at the same time, apo iti pinili Ilocos Norte, nangatupay apo ti share da iti tobacco excise tax. Dinggan man. Dati na dakamat a report. Kalig iti programang issues what ti munisipyo nga dadauluan ni Mayor Mel Labasan. Kasi amutay man amin nga hanang bay nga kaso ti pondo miidi. But because adu dagiti programa nga napan iti farmers tayo, gimagatda nga nagmula napansin mi nga imado iti basbasan ng estudyante. So mas maragsakan kami nga opisyalis dito ili nga mangted pa iti kananay nga suporta kalig ti Manalon. So sir, ti naprobaran ninyo may basta iti singasing ti MDC? Ato dagiti programa nga panagkunak ket mas nga may istorya iti eksekutibo basta ti amuklatata ket naisip to dagiti barbarangay because part of the funds nga naprobarami ket may latang para iti iti sa gagaysang multipurpose farmers vehicle dagiti barbarangay tayo. Isitro nga pick up Hilux sir? Kita yung tulatan basta kabarong modelo iti lugan dayjay haan nga kapada ti dadumang ili sa aming nga barangay maikan yes. Wow, amin nga barangay maikan. Itilugan nga pick up gapo pa lang apo digiti kagaget digiti Manalon kakabsat Manalon dita kay pinili Ilocos Norte. That's Vice Mayor Bernard Bumanglag of the chosen town Pinili mga idol. Dita ngay pinili Ilocos Norte.